Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di pagi hari yang sangat mulia, yaitu hari Jumaat, yang mendapat gelaran dari Nabi penghulu semua hari dalam seminggu, sedangkan hari yang paling mulia dalam setahun adalah hari Arafah. Malam yang paling mulia dalam setahun adalah malam Lailatul Qadar. Kita masih lagi diberi oleh Allah peluang untuk menambah ilmu di bawah tajuk yang cukup penting, yaitu kehidupan yang hakiki, kehidupan yang sebenar-benar kehidupan. Mengapa penting? Nanti kita akan jelaskan dengan lebih lanjut. Sebab orang yang selalu berfikir untuk mendapat kebahagiaan dan hidup kekal abadi dalam kebahagiaan, itu di antara ciri-ciri orang yang panjang akal, orang yang pintar. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana semalam kita cukup isi kuliah kita dengan topik kehidupan yang hakiki, cukup 45 minit saja. Sebab terkumpul pada Ustaz ada 7 pertanyaan, 7 soalan yang Ustaz kena jawab dengan ringkas supaya selesa. Kita terus saja kepada topik. Kehidupan dalam Islam ada dua jenis. Kehidupan di alam dunia sekarang ini yang bersifat sementara, dan kehidupan di alam akhirat yang kekal abadi untuk selama-lamanya. Orang yang bijak tentu saja akan lebih memilih kehidupan yang hakiki daripada kehidupan sementara. Itu orang bijak. Sebagaimana di antara ciri-ciri orang yang bijak, apa saja yang berkaitan dengan agama, orang bijak senantiasa minta dalil Quran dan Sunnah. Sebaliknya, orang yang tidak bijak, jahil, apabila dalam urusan agama, lebih fanatik, ta'assub dengan tuan guru, walaupun ajaran itu bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi.
Itu ciri-ciri orang yang tidak bijak. Na'udzubillah. Jadi Ustaz ingin ajar para jemaah, pertama sekali, utamakan masalah akidah. Itu syariat yang kedua. Yang kedua, bila mengajar, sertakan dengan dalil Quran dan Sunnah. Dan kalau boleh, sebut derajat hadis Nabi. Apakah sahih, apakah hasan, apakah dhaif, apakah palsu. Itu ciri-ciri orang yang bijak. Okey, berbalik kepada persoalan. Tidak bijak namanya apabila dalam kehidupan sehari-hari yang difikirnya dunia, tidak fikir akhirat. Kalau manusia hidup bahagia atau menderita di alam dunia, andai kata manusia hidup bahagia atau menderita di alam dunia ini, itu hanyalah kebahagiaan dan kesengsaraan yang bersifat sementara saja. Kalau bahagia, bahagia sementara. Kalau menderita, juga menderita sementara. Tetapi jika seseorang sengsara di akhirat, itulah sengsara yang hakiki. Atau sebaliknya, seseorang mendapat kesengsaraan di akhirat, itulah dia kesengsaraan yang hakiki. Sebab azab dalam neraka tidak dapat kita bandingkan dengan azab di dunia. Okey. Pak Ustaz, apa dalilnya adanya kehidupan yang hakiki? Ini antara lain firman Allah dari surat Al-A'la ayat 14 hingga 17. Pada umumnya kita hafal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Dengar baik-baik terjemahan ayat. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang membersihkan dirinya dan dia ingat nama Allah. Maknanya dia ingat Allah selalu. Itu ciri-ciri orang yang beruntung. Senantiasa ingat pada Allah. Lalu dia salat. Tetapi kamu, hei orang-orang kafir, memilih kehidupan duniawi, sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Surat Al-A'la 14 hingga 17. Yang kita selalu baca pada rakaat pertama dari surat Witir. Kalau kita buat 3 rakaat. Ini diperkuat oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia menghormati jiran tetangganya
siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memuliakan tetamunya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Cukuplah dua dalil ini menyebut tentang kebahagiaan hakiki itu adalah di akhirat. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran, juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis selalu menggandingkan dua jenis iman ini. Iman pada Allah dan iman pada hari akhirat. Ustaz buat contoh dalam Al-Quranul Karim. Antara lain firman Allah pada ayat 18 dari surat At-Taubah. Apa kata Allah? Innamal mu'minuna allazina idza innamal Ustaz ulang. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Ustaz ulang. Surat At-Taubah ayat 18. Sesungguhnya orang-orang yang suka memakmurkan masjid adalah mereka yang beriman kepada Allah dan beriman pada hari akhirat. Lihat, Allah gandingkan. Dalil yang kedua, ayat 1. Tujuh kosong dari surat Al-Baqarah. Ketika Allah menjelaskan tentang kebaikan yang sebenar. Walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya kebaikan itu sangat tergantung sampai di mana imanmu kepada Allah dan imanmu pada hari akhirat. Selalu digandingkan iman pada Allah dan iman pada hari akhirat. Komen Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya, manusia apabila memiliki kedua-dua cabang iman ini, yaitu iman pada Allah dan iman pada hari akhirat, biasanya dia akan jadi orang yang baik. Mengapa boleh mendorong dia jadi orang yang baik? Imannya kepada Allah membuat dia tahu dari mana dia berasal, dari mana dia datang. Dari Allah. Maksudnya Allah yang cipta. Bila diikuti pula imannya tersebut kepada Allah dengan iman pada hari akhirat, membuat dia sadar kemana dia akan balik. Kemana dia akan kembali. Juga kepada Allah. Oleh sebab itu kita tahu segala pergerakan kita disaksikan oleh Allah. Kelak setelah mati, Allah akan tanya, apa yang kamu buat ketika masih hidup dulu? Bila kita banyak buat amal baik, akan dapat ganjaran, pahala, dan selanjutnya masuk syurga. Tapi dalam hidup ini, bila kita gunakan pada jalan-jalan yang tidak Allah redai, juga akan dibalas, tapi neraka. Itu maksud Imam Al-Qurtubi. Itu sebabnya sama ada ayat Quran atau hadis Nabi. Ini contohnya, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.
man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Berkata benarlah atau diam saja. Hormati jiran tetangga. Hormati tetamu. Okey, kita sekarang masuk kepada pencerahan. Menurut kita umat Islam, khasnya yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kehidupan yang sebenarnya yang bakal dilalui oleh setiap manusia adalah kehidupan di alam akhirat. Itu dia kehidupan yang hakiki. Bukan kehidupan ketika berada di alam dunia yang bersifat sementara ini. Jika umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku di antara 60 ke 70. Sedangkan kehidupan yang bakal dilalui oleh setiap insan di alam akhirat tidak ada penghujung. Malah dalam surat As-Sajdah disebut, fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. Tidak ada arti 60-70 tahun. Sikit sangat bila dibandingkan dengan hari akhirat. Itu sebabnya jangan ikuti sifat orang-orang kafir yang tak percaya akan adanya hari berbangkit. Bukan orang kafir saja, umat Islam juga ada yang punya sifat macam sifat orang kafir. Rasuah, tak ada sedikit pun rasa malu. Buat perkara-perkara tak senonoh, tak malu. Itu menunjukkan bahawa umat Islam tersebut ada padanya sifat orang kafir. Kita tak kata kafir ya, ada sifat orang kafir. Yang saban hari kita minta agar Allah Subhanahu wa taala lindungi kita. Ghairil maghdubi alaihim. Jauhkan kami ya Allah daripada perjalanan orang-orang yang Engkau murkai. Ketika Nabi ditanya, siapa mereka? Mereka Yahudi. Waladdallin. Dan hindarkan kami dari golongan yang sesat. Ketika Nabi ditanya, siapa mereka? Mereka Nasrani, Kristian. Kemudian diulas oleh ulama tafsir. Yahudi digolongkan sebagai sesat. Bukan karena Yahudinya, tapi karena sifatnya. Ilmu banyak, tapi tidak diamalkan. Walaupun orang tersebut beragama Islam. Karena padanya ada sifat Yahudi. Nasrani, Kristian dikatakan Nabi sebagai sesat. Bukan karena kenasraniannya, bukan karena kekristianannya, tapi karena sifatnya. Oleh sebab itu umat Islam, walaupun umat Muhammad, tapi bila punya sifat macam sifat orang-orang Nasrani, beramal, tapi tidak tambah ilmu, mereka juga akan jadi orang yang sesat. Tidak mau jadi orang yang sesat, tambah ilmu. Sebanyak mana ilmu yang telah kita miliki, amalkan sesuai dengan kemampuan. Hanya itu sifat golongan Siratal Mustaqim. Bila berhadapan dengan ayat Quran dan hadis Nabi, sikap mereka tidak lain sami'na
wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Oleh sebab itu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya, siapakah mukminin yang bijak? Coba dengar apa jawaban Nabi. Jawaban Nabi ketika ditanya ayyul mu'minina akyas, siapakah orang beriman yang paling bijak ya Rasulullah? Jawab Nabi, aktsaruhum dzikran lil maut. Ini terjemahannya, mereka yang paling banyak ingat kepada mati. Wa ahsanuhum a'malan, atau lil isti'dad liyaumir rahil, yaitu orang yang paling suka memperbaiki bekal untuk dibawa ke akhirat. Perbaiki. Pastikan amal kita itu amal yang baik. Amal yang baik syaratnya ada dua. Lakukan dengan ikhlas. Dan yang kedua, mutaba'ah atau ittiba'ur rasul. Ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, hadis yang kita baru sebut, ciri-ciri orang beriman yang panjang akal ada dua. Pertama, banyak ingat mati. Yang kedua, senantiasa memperbaiki bekal untuk dibawa sesudah mati. Hadis riwayat Ibnu Majah dinilai sebagai hadis yang sahih. Mudah-mudahan semua amalan kita tadi malam yang dipanggil sebagai malam nisfu Sya'ban diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Walaupun kita tahu hadis-hadis yang menyebut tentang kelebihan nisfu Sya'ban tidak ada yang sahih. Ustaz dah jelaskan. Tapi itu tidak bermakna kita tidak beramal. Itu tidak bermakna kita tidak berdoa. Buat macam biasa, malam-malam biasa. Tahajud, witir, baca Quran, zikir, doa. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari bahwa Allah Subhanahu wa taala turun sepertiga akhir malam. Setiap malam, bukan hanya malam nisfu Sya'ban. Setiap malam Allah akan kabulkan doa orang yang memohon ampunan, dan Allah Subhanahu wa taala akan beri hajat, apa saja hajat yang diminta. Adapun beredar bila masuk nisfu Sya'ban hendaklah kamu minta maaf pada ini, pada ini, pada ini, tak pernah datang dari Nabi. Sebab kita disuruh bermaaf-maafan sepanjang tahun. Bukan sempena hari raya saja. Minta kemaafan kepada sesama bukan sempena nisfu Sya'ban saja, tak pernah datang dari Nabi. Bermaaf-maafanlah senantiasa. Kalau merasa berdosa, langsung minta maaf. Orang yang beriman senantiasa mengutamakan akhirat daripada dunia. Itu orang beriman. Ingat hadirin dan hadirat, kita telah bahas, Ustaz tidak ingat wasiat yang keberapa, setiap manusia mesti lalui 5 alam. Alam roh, alam rahim atau alam kandungan, alam dunia, alam barzakh, alam kubur, dan terakhir alam akhirat. Karena itulah alam yang terakhir. Tentang alam roh, katakan saja wallahu a'lam. Kita tidak wajib tahu, cuma percaya saja ada alam itu.
Alam rahim lebih kurang 9 bulan. Mungkin kurang, mungkin lebih sedikit. 9 bulan saja. Tapi alam dunia untuk umat Nabi Muhammad menurut baginda di antara 60 ke 70. Mungkin kurang, sudah meninggal dunia, atau lebih. Ustaz sudah masuk ke 76. Abang Ustaz meninggal dunia 2-3 minggu yang lalu dalam umur sekitar 80. Ayah Ustaz meninggal dalam umur 90 tahun. Lahir 1913, meninggal 2003. Mudah-mudahan anaknya juga punya umur yang panjang, supaya boleh mengisi dengan amal-amal saleh, membimbing umat yang perlu bimbingan. Tolong doakan, Ustaz. Alam barzakh kita tak tahu. Tapi yang jelas alam barzakh, alam kubur hanya transit. Lama kita berada dalam kubur adalah antara kita meninggal dunia, mati, sehingga bangkit dari kubur. Itulah dia umur alam barzakh. Kalau Imam Asy-Syafi'i meninggal 204 Hijriah, tahun 204 Hijriah. Sekarang 1443 Hijriah. Maknanya Imam Asy-Syafi'i sudah berada di alam kubur, alam barzakh sekitar 1200 tahun. 1200 tahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di alam barzakh karena beliau baginda meninggal tahun 10, sekarang 1443, maknanya sudah 1433 tahun baginda berada di alam barzakh. Itulah dia gambaran. Ayah Ustaz Pak Yasin karena meninggal 2003, sekarang 2022, maknanya sudah 19 tahun berada di alam barzakh. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kita tak tahu bila kita akan mati. Mudah-mudahan Allah SWT panjangkan umur kita untuk lebih memperbanyak bekal untuk akhirat. Orang yang beriman senantiasa mengutamakan akhirat daripada dunia. Sedangkan orang-orang kafir sebaliknya lebih memilih kehidupan duniawi. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah dengan sangat terang di dalam ayat di atas. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang membersihkan dirinya dengan iman. Iman maknanya akidah. Itu modal yang paling utama untuk mencapai kebahagiaan di akhirat. Akidah. Yang paling utama sekali tauhid. Bersihkan dari segala jenis syirik. Orang tersebut banyak ingat kepada Allah. Bila disebut ingat ini zikrullah. Zikir ada 3 macam. Zikrul lisan, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Yang kedua, zikrul qalbi. Hati senantiasa ingat dengan titah perintah Allah, juga larangan-larangannya. Ingat. Dan yang ketiga,
zikrul amal. Laksanakan antara lain yang paling utama zikrul amal, salat, puasa, zakat, haji, umrah dan lain-lain. Baca Quran. Mudah-mudahan Allah SWT beri kita kekuatan. Ustaz ada jawab semalam tentang zikir nafas. Mau digolongkan dalam zikir yang mana satu, Pak Ustaz? Zikir nafas. Zikrul lisan ke? Zikrul qalbi ke? Zikrul amal ke? Jawabnya tidak termasuk mana-mana zikir. Sebab itu tidak ada dalil daripada Al-Quran dan tidak ada dalil dari hadis Nabi. Ustaz coba semalam menjelaskannya. Bahwa tafsiran ayat Al-Quran, ayat 9 surat As-Sajdah, wa nafakha fihi min ruhihi, salah ditafsirkan. Itu tafsir orang tarikat. Begitu juga hadis Nabi yang sahih. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. A'udzubillahi samiil alim minasyaitanir rajim. Min nafghihi wa nafsihi. Juga itu berbeza dengan tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nafghihi wa nafsihi itu dengan makna daripada sifat takabur. Takaburnya iblis. Bukan hembusan biasa. Itu sebabnya kalau ingin dapat tafsir Al-Quranul Karim dan hadis-hadis Nabi dengan tafsiran yang betul, tafsiran itu mesti ikut urutan. Quran dengan Quran, Quran dengan hadis Nabi, Quran dengan aqwalus sahabat. Tak ada seorang sahabat pun yang menyebut tentang zikir nafas. No. Ustaz minta maaf kalau semalam programnya atau kuliah online-nya tidak begitu cantik. Gambarnya, suaranya. Tapi jangan bimbang. Siapa yang semalam dapat bersikap sabar, walaupun lain kurang cantik, suara kurang jelas, tapi mau dengar juga. Betul tak nampaknya macam bersusah payah untuk cari ilmu? Coba dengar satu berita gembira untuk orang-orang yang sabar walaupun bersusah payah. Coba dengar baik-baik hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi fahuwa ma'al kiramil bararah. Barang siapa yang membaca Al-Quran dengan mahir, lancar, fasih, dia bersama dengan malaikat kiramul bararah yang turun dari langit. Oh, begitu kata Nabi. Fadilat atau keistimewaan atau kelebihan orang yang fasih, lancar mengaji, membaca Quran. Seterusnya kata Nabi, man yaqra'ul Quran wa huwa yatata'ta' bihi falahu wa huwa alaihi syaq falahu ajran. Dengar baik-baik terjemahannya. Siapa membaca Al-Quran sedangkan dia terbeta-beta, yatata'ta' bihi, dia tidak fasih, tersangka-sangka, makhrajnya, dengungnya, ikhfa'nya, makhrajnya tak dapat sebut dengan betul. Fahuwa alaihi syaq. Tapi dia tidak baca juga walaupun susah. Falahu ajran.
dia akan dapat ganjaran double. Ganjaran kesungguhan dan ganjaran karena bersusah payah. Itu sebabnya kita yang fasih dan lancar membaca jadi jealous. Begitu cara Nabi dalam memberi motivasi kepada umatnya. Jangan bosan-bosan untuk memperbaiki keadaan bacaanmu walaupun kamu merasa susah. Nah, bila Ustaz kiaskan dengan apa yang kita hadapi semalam, kita rasa susah, tak lancar, kadang-kadang terputus, kadang-kadang stuck. Tapi kita tunggu juga. Hadis ini menyampaikan berita gembira kepada kita yang sabar. Tak ada masalah. Sebab orang yang sabar diberi oleh Allah ganjaran berlipat ganda, double paling kurang. Dalam hadis yang lain, Nabi ada sebut tentang kiramul bararah. Coba dengar baik-baik. Pada suatu hari, seorang sahabat mengetuk-ngetuk kepalanya. Begitu keluar dari majlis Nabi, sambil berjalan, jumpa Abu Bakar As-Siddiq. Lalu Abu Bakar As-Siddiq bertanya, mengapa kamu ketuk-ketukkan kepala sambil menyebut nafaqa Hanzalah? Nama sahabat itu Hanzalah. Hanzalah. Munafiklah Hanzalah ini. Munafiklah Hanzalah ini. Lalu Abu Bakar tanya, mengapa kamu pukul-pukul kepalamu sambil mengatakan bahwa dirimu itu munafik, hipokrit? Lalu Hanzalah cerita, sebab kalau aku duduk di dalam majlis ilmu Rasulullah, syurga dan neraka macam di pelupuk mataku. Nampak jelas, teringat jelas nikmat syurga, teringat jelas azabnya neraka. Membuat jadi khusyuk bila berada dalam majlis ilmu Rasul. Tapi ya Abu Bakar, bila dah keluar dari majlis ilmu, jumpa isteri, jumpa anak, buat kerja-kerja dunia, perasaan itu sudah lari, ya Abu Bakar. Tidak sebagaimana keadaan aku ketika duduk dalam majlis ilmu Rasul. Bukankah itu munafik? Di dalam majlis ilmu lain, keluar lain. Bukankah itu munafik? Kata Abu Bakar, ya tak iya juga ya. Jom, Hanzalah, kita jumpa Nabi. Nabi waktu itu masih hidup. Ringkasnya begitu sampai, Hanzalah ulangi lagi, berkata di depan Nabi, nafaqa Hanzalah, munafiklah Hanzalah ini. Komen Abu Bakar, aku juga rasa macam itu ya Rasulullah. Nabi tanya, mengapa? Hanzalah menjelaskan, bila saya sedang duduk di dalam majlis ilmu tazkirah yang Tuhan buat,
Saya begitu khusyuk sehingga ingat syurga dan neraka seolah-olah di depan mata saya. Tapi bila keluar dari majlis ilmu, sibuk dengan hal-hal keduniaan, bersama isteri, bersama anak-anak, makan, minum, berniaga dan lain-lain, tak ingat itu semua, ya Rasulullah. Coba dengar apa jawaban Nabi. Yang barangkali kita juga macam itu. Jawab Nabi, ya Hanzalah, apabila kondisi kamu, apabila keadaan kamu begitu khusyuk, ingat akhirat, ketika berada di dalam majlis ilmu, sedang dengar tazkirah, keadaanmu ketika mendengar tazkirah sama betul, exactly macam keadaanmu ketika berada di luar majlis ilmu, ketika sibuk dengan hal-hal keduniaan. Jika sama betul, exactly, akan turun malaikat kiramul bararah dari langit bersalaman denganmu. Ni Ustaz nak buktikan tentang kehebatan malaikat kiramul bararah. Malaikat yang sangat istimewa. Begitu Nabi hendak menggambarkan jika keadaan seseorang itu ketika menghadiri majlis ilmu dengan di luar majlis ilmu sama betul, akan turun malaikat kiramul bararah bersalaman denganmu, wahai Hanzalah. Walakin, tetapi wahai Hanzalah, sa'atan, sa'atan. Itu saja kata Nabi. Tetapi wahai Hanzalah, hendaklah kamu bersikap sesaat untuk itu, sesaat untuk ini. Lalu dijelaskan oleh ulama hadis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena kita bukan malaikat. Kita manusia. Selain ada akal juga ada nafsu. Kita perlu makan, perlu minum. Kita ada isteri, kita ada anak. Kita perlu mencari rezeki. Beza dengan malaikat. Tak makan, tak minum, tak ada isteri, tidak ada anak. Oleh sebab itu sikap kamu yang paling baik. Sesaat kamu ingat kepada Allah. Ingat syurga neraka. Khasnya ketika menghadiri majlis ilmu. Dan sesaat yang lain, kamu disibukkan dengan hal-hal keduniaan. Ingatlah hal-hal keduniaan. Tak mengapa. Tak mengapa. Ini maksud sa'atan. Itu sebabnya nasihat Ustaz. Para jemaah sekalian, jangan sampai karena ingin cari ilmu, dari satu majlis ke majlis yang lain, satu majlis yang lain, bersambung-sambung, sampai 3, 4, 5 majlis dalam sehari. Breakfast tidak, lunch tidak, dinner pun tidak. Itu namanya dah berlagak, dah jadi malaikat. Allahu Akbar. Anggap sajalah ini selingan sebagai tambahan ilmu. Sebab bila kita banyak punya ilmu, kita dapat meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya kata Nabi, selain zikrullah, semuanya lara. Selain mengingati Allah, sama ada zikrul lisan, zikrul qalbi, zikrul amal, selain zikrullah, semuanya lara, sia-sia. Illa, kecuali, kata Nabi, mudaba'atul ahli.
kecuali jika kamu sedang bermesra-mesraan dengan ahli keluargamu, mesra dengan pasangan, mesra dengan anak-anak. Itu bermakna perbuatan tersebut sejajar dengan zikrullah. Allahu Akbar. Sebabnya makin banyak ilmu agama membuat kita semakin memandang Islam ini agama yang indah. Dan syaitan paling suka orang yang tidak banyak ilmu agama. Semuanya samar-samar saja. Akhirnya ta'assub dan fanatik kepada orang-orang tertentu. Okey, Ustaz kira penambahan ini juga mustahak untuk kita semua. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jalan yang paling tepat untuk mencapai kebahagiaan hakiki di akhirat nanti ialah dengan mempertingkat ketakwaan kita kepada Allah. Takwa. Yaitu dengan melakukan suruhan Allah dan menjauhi larangannya. Ciri-ciri ini pada garis besarnya disebut oleh Allah pada awal Al-Quran, Al-Baqarah ayat 3, menunjukkan betapa pentingnya sifat-sifat ini. Ustaz selalu ulang ayat ini. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Disebut oleh Allah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman pada yang ghaib. Ini lambang akidah. Iman pada yang ghaib. Iman pada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada syurga, neraka, titian, serta mustaqim. Semuanya ghaib. Baru yang kedua, baik hubungannya dengan Allah. Itu diisyaratkan dengan wa yuqimuna salah. Itu bab ibadat. Tak cukup akidah di dada saja, lalu tidak salat. Salat lambang hubungan kita dengan Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang ketiga, sebahagian atau segelintir dari harta mereka nafkahkan di jalan Allah. Ini pula memperbaiki hubungan insan dengan sama insan. Diawali dengan alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu maknanya Islam. Kalau orang tersebut ingin jadi orang yang bertakwa, akidah kena betulkan dulu. Iman, tauhid. Yang kedua, hubungan baik dengan Allah dilambangkan dengan ibadah salat dan ibadat-ibadat yang lain seperti puasa. Dan yang ketiga, hubungan baik mereka dengan sama manusia. Golongan yang sempurna imannya kepada hari akhirat. Bukan hanya baik hubungannya dengan Allah, tetapi juga kelihatan dengan jelas pada akhlaknya seharian sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah dalam hadis tadi. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia menghormati tetangganya. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, dia juga hendaklah menghormati tetamunya. Ustaz kira itu saja yang dapat Ustaz sampaikan. Selanjutnya Ustaz akan jawab dengan ringkas pertanyaan-pertanyaan dari jemaah tadi. Semampu yang Ustaz boleh. Maklum hari ini hari Jumaat. Ustaz jawab. Pak Ustaz, ada penceramah dalam televisyen mengatakan bahawa tidak ada hadis yang mengatakan syurga terletak di bawah telapak kaki suami. Betulkah Pak Ustaz? Ustaz jawab betul. Setahu Ustaz tidak ada hadis tentang itu.
walaupun perintah agar isteri mentaati suami, itu perintah memang tidak kita nafikan. Itu hak suami. Itu kewajiban isteri. Apalagi Allah sebut dalam Al-Quran, laki-laki punya satu derajat lebih tinggi daripada wanita. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Al-Baqarah. Adapun syurga itu di bawah telapak kaki suami, tak ada hadis. Malah menurut pembacaan ustaz, syurga di bawah telapak kaki ibu, itu pun hadisnya dhaif. Walaupun banyak hadis-hadis yang lain menyebut keutamaan berbuat baik pada ibu, kepada ibu bapa, terutama kepada ibu. Ada kelebihan tersendiri. Tapi bunyi hadis, Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga di bawah telapak kaki ibu. Hadis itu dinilai oleh ulama hadis dhaif derjatnya. Jadi sekali lagi, suami jangan gunakan hadis itu untuk menekan isteri. Sebab kewajiban isteri taat kepada suami itu disebut. Tapi tidaklah sampai kita mengatakan bahawa syurga itu di bawah telapak kaki suami. No. Tak ada hadis itu. Okey. Pertanyaan berikut. Pak Ustaz, betulkah dalam bulan Ramadan ini tidak ada tahajud? Selain dari tarawih dan witir. Hadirin dan hadirat. Sebenarnya melakukan salat malam ini sangat besar ganjarannya. Sama ada kita panggil dengan qiyamul lail untuk malam-malam biasa, atau dengan istilah qiyam Ramadan, tarawih dan witir. Tapi ini tidak bermakna setelah tarawih dan witir, lalu kita tidak boleh buat salat lagi. Boleh. Ustaz dah jelaskan semalam. Mungkin tidak begitu clear, Ustaz ulang lagi. Bila kita dah buat salat tarawih sama ada 20 dan 3 atau 8 dan 3, yang buat 11 atau yang buat 23, semalam Ustaz dah jelaskan hukumnya boleh, sebab itu dilakukan oleh Umar Ibn Khattab. Malah kita nak buat 39 juga boleh, 36 dan 3, sebab itu dilakukan oleh Utsman Ibn Affan, sebab Nabi berwasiat menjelang wafatnya, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Bila kamu punya umur panjang, kelak akan terjadi perbalahan banyak dalam urusan agama. Jika kamu ingin selamat ketika itu, ikutlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Walaupun Nabi buat 11 rakaat, 8 dan 3 witir, 8 tahajud, 8 tarawih, atau 13, 10 tarawih dan 3 witir, itu amalan Nabi. Yang 20 dan 3 ni adalah amalan Umar Ibn Khattab. Yang 39 adalah amal Utsman Ibn Affan. Betul tak? Kedua-duanya termasuk Khulafaur Rasyidin yang Nabi recommend. Boleh ikut. Itu sebabnya jangan berbalah tentang bilangan rakaat. Buatlah semampu yang boleh. Cuma kalau boleh jangan kurang dari 11.
Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan didorong mengharap ganjaran di akhirat, niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu, yaitu dosa-dosa kecil. Setengah ulama hadis menyebut, karena Nabi tidak menyebut bilangan rakaat di sini, kita tidak tambah berapapun boleh hukumnya. Itu sebabnya Arab Saudi sangat anti dengan bid'ah. Tapi mereka tidak melihat 23 rakaat itu bid'ah. Sebab pemahaman mereka macam pemahaman tadi. Itu dibuat oleh Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yang direkmen oleh Nabi, juga boleh diikuti. Malah bukan hanya 20 tarawih dan 3 witir, jam 2 nanti ada lagi namanya qiyam. Kita nak namakan tahajud boleh. Kita nak namakan dengan qiyam Ramadan juga boleh. Cuma syaratnya, kata Nabi, bila kita tambah lagi jam 2, jam 3, jam 4 menjelang sahur, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, tak kira berapa banyaknya, bila kita telah akhiri tarawih tadi, habis isyak dengan witir, jangan buat witir lagi. Sebab dalam hadis sahih disebut, la witrana fi lailah. Tidak boleh buat 2 kali witir dalam satu malam. Buat 2 saja. Jangan diakhiri dengan witir. Okey. Itu pertanyaan yang ketiga. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ingin infak sajadah untuk surau di Indonesia. Yang saya lihat kehidupan masyarakatnya sangat miskin. Tetapi saya bimbang. Dalam amalan ibadat mereka itu tidak ikut sunnah Nabi. Pertanyaan, perlukah saya pastikan dulu mereka ikut sunnah atau tidak sebelum saya infak sajadah? Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan andai kata tempat yang kita infak itu, cara ibadat mereka ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tak nafikan itu yang paling afdal. Tetapi sampai kita ingin memastikan amalan mereka exactly macam amalan yang kita tahu ikut sunnah, itu tidak perlu. Sebab dalam Islam, yang jadi ukuran di sisi Allah, yang jadi penilaian Allah, maksud Ustaz, adalah keikhlasan kita ketika infak. Bukan kemana infak kita telah digunakan. Ingat selalu, bila kita beri sedekah pada seseorang, lalu dia beri sumbangan kita untuk beli parang, lalu parang itu dia gunakan untuk bunuh orang, si pemberi sedekah tidak bertanggungjawab dengan apa yang dia lakukan. Itu dosa dia. Kita beli seseorang sedekah, dia beri dadah lalu dia usap, kita tidak tanggung. Itu maksudnya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, amalan yang paling baik memanglah ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Tapi berapa banyak orang yang tidak mendapat siraman sunnah. Mereka beribadat ikut nenek moyang. Itu tak ada kena-mengena dengan kita. Allah Subhanahu wa taala tetap akan terima insya-Allah amalan mereka sesuai dengan kemampuan mereka dalam menimba ilmu, dan sedekah kita tetap akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla walaupun dalam bentuk sajadah untuk mereka beribadat kepada Allah. Nasihat Ustaz ringkasnya, tak payahlah kita selidik-selidik dia sunnah atau tidak. Beda halnya dengan apa yang Ustaz sedang usahakan, membangun mafaza. Kita usahakan supaya perjalanan masjid itu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling afdal. Tapi kita tidak samakan semua tempat yang kita bantu itu ikut sunnah, tak payah sampai ke peringkat itu. Atas dasar sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Pertanyaan yang keempat. Pak Ustaz, jika dividen ASB, jika dividen keuntungan ASB kita guna untuk sesuatu seperti beli mainan anak-anak, seperti kita gunakan untuk memperbaiki kereta, servis, bukan untuk beli makan dan minum. Bolehkah Pak Ustaz kita gunakan dividen ASB untuk beli mainan anak, untuk perbaiki kereta yang rosak, bukan beli makan dan minum? Hadirin dan hadirat, khasnya kepada penanya, kita mesti dudukkan dulu dividen ASB itu halal atau haram. Untuk itu Ustaz tak mau jawab sebab itu bukan kepakaran Ustaz. Tapi bila sudah ada fatwa dari kerajaan mengatakan dividen ASB itu halal, halal lah. Itu sebabnya kita disuruh supaya tanya, apalagi sudah ada statement atau kenyataan, dianya halal, halal lah. Kalau tidak halal, biar orang yang mengatakan halal itu tanggung. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, Ustaz ingin beri sedikit panduan terhadap harta yang kita miliki. Lalu kita infak, sedekah. Sedekah ini ada dua kategori. Pertama, takarrub. Takarrub maknanya mendekatkan diri kepada Allah dan mengharap ganjaran pahala dari Allah. Itu takarrub. Tapi kita mesti pastikan duit yang kita infak itu halal. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah itu baik dan Allah tidak terima kecuali yang baik-baik. Tentu saja dari duit yang halal. Tapi andai kata pada kita ada duit interest, bunga, atau duit-duit yang tidak syar'i, duit-duit yang diragukan, jangan dibakar, jangan dikoyak, tapi keluarkanlah untuk mana-mana pihak, tapi dengan niat takhallus. Kalau tadi takarrub, mendekatkan diri pada Allah, mengharap pahala, takhallus, sekedar nak melepaskan duit tersebut pada pihak lain. Dan pihak lain tidak berdosa menerimanya. Cuma kita jangan mengharap pahala dari Allah. Sebab duit tersebut tak confirm halalnya. Itu namanya takhallus. Begitu pandangan Islam. Oleh sebab itu, tentang ASB,
sila penanya pastikan. Dan Ustaz tidak mampu memberi jawapan sebab itu bukan bidang Ustaz. Yang kelima, bagaimana pendapat Pak Ustaz jika berselawat diiringi dengan alat-alat muzik seperti gitar, gambus, dan lain-lain? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selawat ke atas Nabi adalah ibadah. Dan ibadat mesti karena Allah. Itu syarat pertama. Tapi karena Allah saja tak cukup. Dia mesti ada syarat yang kedua, mutaba'atur Rasul, ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi ustaz, dalam bab mutaba'ah ikut Nabi ni ada 6 jenis. Ada jenis, ada sebab, ada bilangan, ada timing, masa, ada cara, kaifiat, dan ada bilangan. Sila lihat dalam buku yang Ustaz tulis, sama ada hakikat 2 kalimah syahadat, itu pelajaran kita minggu hadapan insya-Allah. Atau dalam buku 12 pedoman ibadat. Ustaz ada sebut ke-6 yang tergolong dalam ittiba'ur Rasul. Bila kita bercakap tentang kaifiat ibadat, ada kaifiat, ada caranya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah iringi ibadat dengan alat-alat muzik. Walaupun para ulama berbeza pendapat, tapi Uday punya pandangan tak sepatutnya berselawat sampai diiringi oleh alat-alat muzik. Malah ada yang mengatakan alat-alat muzik seperti seruling, gitar, piano, dia tergolong ke dalam seruling syaitan. Itu sebabnya kita lihat ada setengah-setengah orang malah punya derajat ustaz, bersalawat ke atas Nabi, tapi diiringi oleh gambus. Bagi pandangan ustaz itu kurang tepat. Bukan hanya itu, ikut cara Nabi juga ada kaitannya dengan lirik. Maknanya ucapan itu tu sebagaimana yang diajar oleh Nabi kalau boleh. Bukan ada unsur-unsur tambahan sana dan tambahan sini. Apalagi sampai mendakwa, baca salawat ini fadilatnya. Salawat ini fadilatnya. Bercakap tentang fadilat itu menyangkut perkara gaib. Dan perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah dan Rasulullah. Walaupun dia bertaraf Habib, walaupun dia bertaraf Kiai, tak boleh menyebut tentang fadilat ini, fadilat itu, fadilat ini, fadilat itu. Okey, sekarang pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, saya tertarik dengan rawatan mengguna zikir Al-Asma'ul Husna. Kawan saya sedang diuji dengan pendarahan di otak.
Apa yang patut dia zikir, Pak Ustaz, menggunakan Al-Asma'ul Husna? Memang Ustaz pernah baca, kalau sakit ini, baca nama Allah yang itu diulang-ulang. Bila sakit ini, baca Asma'ul Husna tersebut. Ustaz pernah baca, berdasarkan kajian yang dilakukan di Eropah. Tapi minta maaf, Ustaz tidak tahu dan tidak ingat sempena pendarahan ini Asma'ul Husna yang mana yang patut dibaca. Tapi bagi Ustaz, menyebut nama Allah, Ya Syafi, Ya Syafi, wahai Allah yang Maha Penyembuh, tak kira sakit apapun. Sebagaimana doa yang diajar oleh Nabi untuk semua jenis penyakit. Ustaz sudah ajar dah. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Ya Allah, pencipta sekalian manusia, sembuhlah penyakit yang sedang diderita ini. Sebab tidak ada satu pun kuasa yang dapat menyembuh penyakit kecuali yang Engkau. Kecuali hanya Engkau. Ya Syafi, Ya Syafi. Ulang berkali-kali. Kata Nabi, doa tersebut berperanan dapat menyembuhkan segala jenis penyakit. Sebagaimana yang disebut oleh Abdullah bin Mas'ud. Ustaz pernah ajar kepada seorang ayah yang mengadu anaknya torek. Torek ini infeksi, bernanah telinganya. Lalu Ustaz ajar. Beberapa hari kemudian bapaknya telefon Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, sudah kering, tak lagi keluar nanah. Di antara fadilat, azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifa'u la shifa'a illa shifa'uk shifa'un la yughadiru saqama. Berkali-kali disebut kata-kata syifa. Insya-Allah bila dibaca akan sembuh dari pendarahan di otak. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami mendapat pencerahan tentang kehidupan yang hakiki, yaitu kehidupan di alam akhirat. Berilah kami dorongan dan taufik-Mu, ya Allah, untuk senantiasa memperbanyak bekal kami untuk kami bawa di akhirat nanti. Berilah kami keredaan-Mu, ya Allah, berkat ketaatan kami kepadamu, dan masukkanlah kami ke dalam syurga, ya Allah. Sebab kebahagiaan dan kenikmatan dalam syurga bersifat abadi untuk selama-lamanya. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada Engkau tempat kami mengadu,
panjangkan usia kami, beri kami kesehatan untuk senantiasa menambah bekal untuk kami bawa setelah kami mati. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin dan hadirat